Colin tibi fyny, tipyn o benderfyniad o'i flaen wrth iddo fe edrych ar Pencampwriaeth yn yr adran A. 2 yn erbyn ei gilydd, islyn cariad ewyn, i ni gweld fyny, ac hefyd Caetums Cappuccino. Y 2 ochr yn ochr o flaen y beirniad, a'i ligad claf Colin tibi. Pencampwriaeth y Merlod mynydd Cymreig i'r ebolion i'r ebolesu ar adferch blwydd oed. So dyma ni rhai enillodd yn aill ddosbarth, Caetums Cappuccino. Ebo blwydd y symudodd yn arbennig o dda yn y dosbarth yn gynharach ac yn teip neis yn ni'n dweud. Dwi'n hoff iawn ohono fa. Ydy. Ydy wir. Mae un yn ebol a un yn eboles yn y ddoi hyn yn dros e. Wrth gwrs mae'r enillydd Pencampwriaeth hyn yn ennill tlws Robert Owens, Brydfa Friars wrth gwrs, yr enwog. Pa un sy'n mynd â'ch bryd chi, fechgyn? Ebol. Yr ebol. A fi fyd. A fo sy'n gael i fyd. Wedi cael rhywbeth ar reit. Reit. Odi, mae fe'n agos iawn wedyn ni, David, sy'n credu? Agos iawn. Yn bendant. Dim ond ar y diwrnod. I ni'n edrych ar Pencampwriaeth, Merlod mynydd Cymreig fan hyn, ac yn cipio ar Pencampwriaeth, llongyfarchiadau gwresog i Caetums Cappuccino, yn eiddo i Mrs Cath Owen Lily. A wy'n siŵr yn hapus iawn ar y dyfarniad yma ar y fore di Mercher. Dyma fe, Cappuccino wedi cael ei fagu wrth y march ar ein Gold Solstice ac allan o'r gaseg Cato Charismatic. Colin yn astudio. Ydy, mae waith wedi benni nawr, Colin. Ceri gael... O, mae gwpan o rhywbeth gyda fe. Fe ni'n gobeithio mai te yn ei goffi sydd ar hyn o bryd. O, fi'n siŵr. Pan mae Colin yn dangos, mae o'n canolbwyntio ar ei waith o. Does dim lot o sgwrs i gael. Na, no fun zone. Os gewch chi Colin, mae gynno fo hiwmor arbennig. Ie, oes. Ond dim ar amser mae fe'n gweithio, fel wyt ti'n gweud, mae waith yn holl bwysig. A dyna beth sy'n neud e'n mor llwyddiannus ag yw e. A mae rhaid gweud, wrth gwrs, mae rhaid gweud, pwy oedran yw Colin? S'n ni'n licio deud i fod yn onest. Gath ei... Beth gath ei? Gath ei 15 blynydde nhw. A bob parch iddo fe. Bod e'n gweithio. Pencampwriaeth cynta'r dydd gyda'r adran A, y Merlod mynydd Cymreig. A dyma'r un a ddath i'r brig. Caetums Cappuccino. A llongyfarchiadau gwresog i'r perchenog Mrs Cath Owen Lily ac wrth gwrs i Graham Roberts sydd wedi gwneud gwaith gwych yn dangos yr enillydd yma, sef Caetums Cappuccino.